Kwōj lale ta in ej waḷọk kiiō ilo rainin, ta in ej waḷọk ilo government, ta in ej waḷọk ippān ri kien rein. Raar jino aer joḷọk Anij. Amen. Raar jino aer eliminate Anij jān ia, jikuuḷ ko, jān jikin ko me raar invite Anij bwe en pād ie. Ejako ad jar in jibboñ ilo jikuuḷ, ejako ad jar in jibboñ ilo jikin jerbal, ejako ad jar in jibboñ ilo ijoko otemjej. Eñin unin an problem waḷọk rainin ej kōnke ejako Anij. Kwōj ḷōmṇak bwe enaaj eṃṃan ñan kapijuknen eo aṃ ñe ejako Anij ñe ej ba ñan eok, heaven? Ekwe, eta in rikaki Erpi. Eñin men ko rej kōṃṃan ilo wiik in. Ilo raan in Mande, 6 ṃōk jimattan, jerbal eo an eṃṃaan ej kōṃṃan ilo raan in Mande. Im ñe ejjeḷọk men in kwōj kōṃṃane, ña ij encourage eok bwe kwōn jouj im kobatok ilo jerbal kein an eṃṃaan ej kōṃṃan ilo raan in Mande, 6 ṃōk jimattan. Elōñ men ko Anij ekōṇaan kōnono ñan kōjro ilo raan in Mande. Mande, im jouj im kobatok. Lo eok, im Anij en kōjeraaṃṃan.